Państwu swoją wersję, swoją partię w tej piosence. Nie jest ona trudna, ale postanowiłam się z Wami zintegrować, a raczej Was zintegrować ze mną. Drodzy Państwo, śpiewanie otwiera, powoduje, że hormony szczęścia wzrastają. Czyż nie? Otóż zaśpiewacie, kiedy wskażę, bo piosenka jest w dość szybkim tempie, więc nie będę mogła powiedzieć, a teraz Państwo, więc będę wytykać Was palcami. Będziecie śpiewać taką oto melodikę z tekstem. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, żwawo tak. Dzień dobry, lepiej. I jeszcze, a nie będę Was tutaj teraz eksploatować, tak samo będzie na słowach posłuchaj i zaczekaj. Nie jest to skomplikowana partia, przyznacie sami, więc liczę na Waszą aktywność. Piosenka do tekstu Magdy Czapińskiej. Dzień dobry dniu. Słońce zagląda przez firankę, łagodnie mu senną twarz. Otwieram oczy, już tu jesteś, więc zaczynamy jeszcze raz. Na razie jestem pustą kartką, która wyrwała się ze snu. I jeszcze wszystko jest przed nami. Dzień dobry dniu. Dzień dobry dniu. Dzień dobry dniu. Dzień dobry dniu. Dzień dobry. Dzień dobry dniu. Dzień dobry dniu. Dzień dobry dniu. Dzień dobry. Lecz zanim wstanę prawą nogą, zanim dopadnie nas codzienność, wsuń się pod kołdrę choć na chwilę i w ciepłym łóżku tuż ze mną. Zaraz zrobimy sobie kawę. Poranna kawa jest jak tlen, a przy śniadaniu Ci opowiem, jaki niezwykły miałam sen. Posłuchaj dniu, posłuchaj dniu, posłuchaj dniu, posłuchaj, posłuchaj dniu, posłuchaj dniu, posłuchaj dniu, posłuchaj. Wiem, że się śpieszysz, ryjesz do czynu, że wszystko masz zaplanowane i że nie bardzo Cię obchodzą moje kłopoty ze wstawaniem. Lecz ja nie lubię gonić w miętkę, na oślep zacząć szepnąć bez tchu. Dlatego proszę samym głosem, zaczekaj na mnie. Słońce zagląda przez firankę i do uśmiechu wzrusza twarz. Dzień dobry dniu, dobrze, że jesteś, że zaczynamy jeszcze raz. Zaczekaj dniu, zaczekaj dniu, zaczekaj dniu, zaczekaj, zaczekaj dniu, zaczekaj dniu, zaczekaj dniu, zaczekaj.
Zaśpiewać. No dobra, widzę, że już zostało zadecydowane. Do tekstu Magdy Czaplińskiej będzie ta piosenka, znacie ją wszyscy na pewno. Reklamowała już wszystko. Margaryny, grzejniki, dachy. Tytuł jest wolny, proszę Państwa, z tego co wiem. Jeszcze jest wolny. Jeżeli ktoś z Państwa coś produkuje albo chce reklamować, zapraszamy do garderoby, będę negocjować. Nieźle go nawet urządziła, nigdy nie mówię jej, a kęż, i ona też jest dla mnie miła. Bywa, że wpadnie po sąsiedzku, pożyczyć chleba albo sera, albo pogadać o czymkolwiek, kiedy samotność nam doskwiera. W moim magicznym domu wszystko się zdarzyć może, same zdarzają się historie, sam się rozgryza orzech. W moim magicznym domu ciepło jest i bezpiecznie. Gościu znużony, gościu znudzony, jeśli zabłądzisz kiedyś w tę stronę, zajrzyj tu do nas koniecznie. Przedstawię ci Macieja, kota, fascynujący z niego facet, całymi dniami śpi w fotelu i lekceważy każdą pracę. Lecz niewątpliwą ma zaletę, gdy spływa wieczór granatowy, on słodko mruczy wprost do ucha najbardziej sennego snu. W moim magicznym domu wszystko się zdarzyć może, same zmyślają się historie, sam się rozgryza orzech. W moim magicznym domu ciepło jest i bezpiecznie. Gościu znużony, gościu znudzony, jeśli zabłądzisz kiedyś w tę stronę, zajrzyj tu do nas koniecznie. Tutaj nikt się nie liczy, gazet nie czyta, plotek nie słucha. Tutaj jest cicho i przyjemnie, chociaż na świecie zawiera. Chociaż w powietrzu wciąż coś fruwa, głupie jest wiekiem stara ziemia, lecz w moim domu, chwała Bogu, nic, mimo zmian tych się nie zmieni. W moim magicznym domu, dzięki Ci dobry Boże, same zmyślają się historie, sam się rozgryza orzech. Licho śpi w kącie cicho i zegar tyka serdecznie. Gościu znużony, gościu znudzony, jeśli zabłądzisz kiedyś w tę stronę, zajrzyj tu do nas koniecznie. Autorem tej piosenki był już zrobił Magda Czaplińska. Śpiewałam dzisiaj dla Państwa z wielką radością. Dziękuję za Waszą obecność. Mam nadzieję, do zobaczenia. Dziękuję Pani Anno, dziękuję Wam panowie. A dla mnie to był zaszczyt zaprezentować takich artystów najbardziej wyrobionej muzycznie publiczności w tym kraju. Dziękuję Państwu bardzo.